Dzisiaj spotkanie okolicznościowe, trener Rudolf Prochaczek. Panie trenerze, gratuluję przede wszystkim. 10 lat z pasami. No i dziękuję bardzo za możliwość przeprowadzenia tego wywiadu, bo jestem naprawdę zaszczycony, że Pan się zgodził taki wywiad mi dać. Panie trenerze, najpierw może rozwijmy wątpliwości. Kiedy dokładnie przypada ta rocznica? Pan podpisał tą umowę z Krakowią 10, 11? Tak dawno się nie pamiętam, ale chyba 11. 11. Panie trenerze, no 10 możliwe było uzgodnione, a 11 podpisane, nie wiem, ale tam było. No. 11. Święto Narodowe. Piękna data na podpisanie umowy. Panie trenerze, zawodnikom się czasem zdarza, zwłaszcza wychowankom, ale dla trenera 10 lat w jednym klubie to są pojedyncze przypadki na świecie. Pan zna wielu takich trenerów, którzy mogą się z Panem równać hokejowych, którzy się z Panem Nie, no na pewno są takie przypadki, co i dalej trenują. Wiem, że Różiczka we Sławii Praga tam 11 albo 12 lat trenował. Wiem, że w NHL też chyba tak przypadek się zdarzył. Na pewno gdybyśmy popatrzyli po Europie, znalazlibyśmy więcej tych trenerów, ale myślę, że to nie obyczaj, ale jest to po prostu rzadka rzecz, że trener 10 lat jest w jednym klubie. A to oczywiście jest zasługa właściciela klubu, organizacji klubu, prezesa Tabysia, zawodników, co tu grali za tych 10 lat, że po prostu chcieli zawsze wygrywać, chcieli ciężko pracować, po prostu chcieli grać hokej. A to wszystko się poukładało na to, że ani nie wiem jak, minęło 10 lat w Krakowie. Panie trenerze, wiem, że trochę Pan piłkę na pewno lubi. Czy lubi Pan porównania siebie do Alexa Fergusona z Manchester United czy Giroud z Auxerre? Nie no, to są już persony, to wielka w ogóle na takim poziomie, co tam jest, jak się sobie Ferguson tak długo utrzymał. Nie, do Fergusona on jeszcze 13 lat, nie, 16 lat. Wszystko przed Panem. Nie no, neporównywalne. Ja się cieszę, że jestem tych 10 lat mógł trenować w Krakowie. Dlatego, że jak już powiedział wcześniej, to nie tylko organizacja, ale przede wszystkim i kibice. Tu są niesamowici, zawdzięczamy im dużo złotych medali. Wszystkie sukcesy pomagali nam, zawsze stali przy nas, jak było dobrze, jak było źle. I zawsze jak przyjeżdżali goście tutaj za mną na play-offy za granicą, tak gadali, że taka publiczność, tak jak oni kibicują, że to mało gdzie widać, a byli zachwyceni po prostu poziomem kibicowania krakowskich kibiców na hali. Panie trenerze, takie konkretne pytanie. Kibice mówią czasem Rudolf, ale mówią też Rudy, Rudek. Kilka lat temu od razu słyszałem, nie wiem dlaczego, ze względu na inicjały. Jaki pański pseudonim też wśród kibiców Renifer. Pan zna te pseudonimy, pan nie lubi, albo może jakie były Pana pseudonimy z czasów zawodniczych? Jak Pana nazywali? Nie no, Ruda, Rudy, to tak, a tam kibice albo zawodnicy, jeżeli jakieś tam coś tam wymyśleli, coś sobie miało już i coś może na pewno nie wiem. Takie życie, że po prostu każdy tam ma jakieś przezwisko, nie jest to po polsku, ale przezwisko, a nie zawsze się to dotrze do tego człowieka, co mu tak gadają. Panie trenerze, może przejdźmy do wspominania tych 10 lat. Wspomni Pan rąbka tajemnicy, jak się odbywało to podpisywanie tej umowy? To było jakieś uroczyste gdzieś, czy raczej takie formalności gdzieś w sekretariacie, czy w zaciszu gabinetu? Jak to wygląda w ogóle takie dogadanie się trenera z klubem? Bo kwestie finansowe są na pewno, tak? Prawda? Oczywiście, jak przy każdej pracy. Ale poza tym, to jakieś warunki Pan stawiał, jakieś kwestie organizacyjne, personalne? Jak takie negocjacje wyglądają? Nie, tak wtedy było
kierownikiem sekcji hokejowej pan Adam Ziemba, gdzie gadał ze mną wielokrát, negocjowaliśmy kontrakty, ale decydujące słowo miał oczywiście właściciel klubu profesor Filipiak, a de facto w jego siedzibie Komarku w Krakowie były uzgodnione po prostu szczegóły kontraktu, były tam załatwione, tam był uzgodniony kontrakt, a później już podpisanie takiego kontraktu to była formalność. Jakieś, no wiem, to było 10 lat temu, w jakiej sytuacji się wtedy polski hokej znalazł, że to nie jest jak w piłce, że nie było inaczej. Tu była dobra drużyna, do dziś tu są 3 zawodnicy. Radziszewski, Sławon, Widowski, to była bardzo dobra, bardzo dobrze skomponowana drużyna. Także ja tylko Mietek Małynko to trenował, został moim asystentem. Tylko po prostu się poprawił styl gry, poprawiła się kondycja, a zaczęło to funkcjonować. Ale wymyśleć coś, że tak by miało być, tak, to tam, to nie, po prostu zespół był, kontrakt był podpisany, ja oczywiście sobie za zadanie z tym zespołem i na wyjście do góry w tabeli. No właśnie, mam pytanie. Czy profesor Filipiak, czy też Adam Ziemba, władze Krakowi ogólnie powiedzmy, stawiły Panu wtedy jakieś konkretne wymagania odnośnie konkretnych celów w danym czasie? Nie wiem, było jasno powiedziane, że ma Pan ileś czasu na zdobycie złota na przykład, czy... Nie, tam ten pierwszy rok w ogóle tam nie była mowa o medalu, jeżeli ja dobrze pamiętam, bo to już przecież trochę czasu minęło, ale co wiem, tak pierwsza czwórka, a jakśmy zdobyli ten brązowy medal, to było dużo radości i gdzieś początki były trudne. Ja sam wygrał pierwszy mecz chyba tutaj, przerwa była, albo nie, przyszedł sam o przerwie, mocnośmy potrenowali, wygrał się pierwszy mecz po tej przerwie, a później kolejne 4 mecze się przegrali, dlatego że po prostu zawodnicy byli w tym fizycznym dołku, ale oczywiście później się odbudowali, a zaczęliśmy grać dobrze. Słynne, tam pamiętam, słynny pojedynek z Nowym Targiem, wspólna konferencja na Krakowie. Przyjął kapitan drużyny Nowego Targu, my tam siedzieli prezesi chyba. No a Różański powiedział, no chcemy to w 3 meczach zakończyć, awansować do ćwierćfinału, półfinału. Do półfinału. No jak się tak patrzę na niego, a myślę sobie w 3 meczach, no kolego, ty to w 3 meczach, jeśli tak mówisz, tak ty to w 3 meczach przegrać. No a tak się też wydarzyło, 3-0 my wygrali, bo to była duża niespodzianka, bo tam zagrał Oliwa, wszyscy śpiewali Oliwę, duża reklama, to była słynna bójka na lodowisku w Nowym Targu i tam krzesełka latali, po prostu tam to było niesamowite zamieszanie, chyba od tej pory kibice z Krakowa mieli zabroniony wstęp do Nowego Targu. No ale wygraliśmy to, no wygraliśmy, a w półfinale jsme tam przegrali po ostatnim meczu z Oświęcimiem. No ale z Toruniem jsme ugrali ten brązowy medal, tam Roman Tomas 2 albo 3 bramki, jeśli pamiętam, strzelił. Także myślę, że to był dobry, bardzo duży sukces na ten pierwszy rok.